Mayap a aldo pu kekayu. Ngening Agosto, pagmasusyan taya ing bulan na ning amanung sisuan at pagsadyan ing paparatang a Sinukwan Festival king Disyembre. Agkatan da kayung mangapampangan at alben dening kekaming sidyang palage dikil kareng tradisyun at pamanang kultura da kekatamu reng minunang Kapampangan. Aku i Sonia P. Soto, chairperson na ning Sinukwan Festival 2023, a mitatag pauli ning sipag at kapagalan ning Foundation for Lingap Kapampangan, Inc., o FLKI, na mekilala keng lagyung Save Pampanga Movement, anyang kayakbung ning Bulkang Pinatubo ketang dekada 90. Pagsilbi ya sanang paralan ini bang lalu tayang luguran ing kekatamung kultura. King labuad Kapampangan, akit tala reng mangatikas, alakan at matimias a lakambini ning sinukwan. Agkatan da kayung malbe king pageant a susulung king kultura tamu. Sabe-sabe tamung alben nung pakananu de paulagan ing diwa na ning tradisyung Kapampangan. Mangalagu, mangasanting, mitmung kumpiyansa king sarili, biasa ampong matalentu. Makanyan la reng kayanakang Kapampangan, inya masikan la lub mamakiabe kareng ligligan leguan ampong santingan. E mu keti kilub probinsya, nune pati ing national at international beauty pageant, luluban da naman. Parti ne kanu iti ning kekatamung pangatau, antimong Kapampangan, ing maragul a bilib king sarili. Makanyan neng inabe ning Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI ing lakan at lakambini ning sinukwan kareng aktibidad ning Sinukwan Festival at metung ne kareng highlights na ning kapiestan. Ngeni metung ne kareng asabing prestigious beauty pageant keti labuad Kapampangan. Megi yang instrumentu ing kompetisyun a iti bang mitais la reng kayanakang Kapampangan at maging alas de king ligligan leguan ing karelang pangakapampangan at kabaluan king kultura ning balayan. E ya mu iti simpling beauty pageant. Sentru na niti ing sukdan la reng kandidatu ampong kandidata kapamilatan ning karelang kabaluan at pakamal king kulturang Kapampangan. Kilub ning pilang aldo, masusukad nung balu da ing karelang pangakapampangan. Tatanam da karela ing tune pamagmasabal king kultura at ing karelang obligasyun antimong magmana king kaladua ning balen. Makaparikil ya naman iti king pamagkilala king karakter da reng Kapampangan kapamilatan ning pangataung papakit na ngaring sinukwan. Masikan at matibe king nanumang amun a daratang king bie kalupa ning kalamidad ampong pandemya. Maporma, mapostura, at mahilig kareng makule, mangasanting at malagung bage. Malugud king labuad Kapampangan, uling ing ngaring sinukwan, binanten ne ing labuad Kapampangan, makanyan mu naman ding kayanakan a dapat tikdo antimong tagaprotekta king kulturang Kapampangan. Mabalacat City College. Pagkatapos po, kaya ako nga. Ako po, i Joseph Cabarle. Sherry Camille, Ciudad San Fernando. Ako po i Randy Umali, edad 17. Ing pagmaragul kung balen, balen Magana. Ali mu ing leguan da reng mismung kandidatu ing pipresinta da keng ligligan a ini, nune ing leguan ning miyayaliwang munisipalidad a syudad keti Pampanga. Mayakit nung tune lang mikimasabal king Kapampangan, uling kailangan biasa lang mangapampangan at gamitan de ing amanung sisuan king karelang pamakitalamitam, pamagpakilala, ampo king pamamakibat kutang. Istung ibida da ne ing karelang talentu, tambing mengapansinan na iti ibat ya king kulturang Kapampangan. Dakal kareng makiabe king ligligan ing kakanta kareng original o Kapampangan songs. Teterak ampong mimindak king tugtug Kapampangan. At ipapakit gelingan king pamaggale o pamagtula. Kanina ko po sasabihan, Anti mu rin king pamanarte king amanung sisuan ing damdaman mung pilmi. E kumpletu ing porma at piblas Kapampangan nung e la miparada reng mangaragul, makule, ampong mangagarbung headdress da reng kandidatu at kandidata. King aldo ning koronasyun, singkagaling na la king pamamakibat, inya mu kailangan king amanung sisuan da ipakit ing karelang kabiasnan. Ing mengibabaw pakakapampangan king porma, piblas, talentu, at pakibat iyang miputungan king korona ning lakan at lakambini ning Sinukuan. Disyembre ning balang banua ya mamili ing Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated a tikdo antimong lakan at lakambini. Makanyan man e karin mayayari ing karelang papil king balen. Ila ing kayabe ning Foundation for Lingap Kapampangan king pamanamuyut kareng kayanakan a pakamalan ya ing kulturang Kapampangan at sumaup lang gambulan ya iti. Kapamilatan na naman ning lakan at lakambini ning Sinukuan, e mu mantun miputungan korona ing layun ning FLKI, migit pa keti ing mibuklat la reng kayanakan nung makananu ya kasanting ing kulturang Kapampangan at nung makananu kanyaman ing maging Kapampangan.